يهده فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Rabbul Izzati yang telah memberikan beribu-ribu dan berjuta-juta kenikmatan yang dilimpahkan kepada kita sekalian, sehingga sampai pada pagi hari ini atas izin Allah kita dapat berkumpul di majelis yang mulia ini di program Sabar dari DKM Masjid Al-Barakah Bulan Tangerang dalam keadaan sehat walafiat. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu terlimpah dan tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta para keluarga, para sahabat dan juga para pengikutnya. Sebelum pengajian ini kita mulai, kami nanti mohonkan doa kepada Ustaz Anwar untuk memberikan doa kepada jamaah kita, saudara kita yang telah mendahului kita pulang ke rahmatullah, yaitu yang pertama dari saudaraku Haryono atau kita kenal Nono yang beralamatkan di Jalan Kresno. Beberapa saat yang sudah wafat meninggalkan kita sekalian. Yang kedua jamaah kita yaitu Bapak Muhammad Ayub yang berada di Jalan Panglima Sudirman. Mudah-mudahan wafat beliau merupakan wafat yang husnul khatimah. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu terlimpah kepada junjungan Muhammad SAW beserta para keluarga, para sahabat dan pengikutnya yang setia. Dan seperti yang disampaikan bahwa yang akan menyampaikan materi kajian kuliah subuh pada pagi hari ini adalah Ustaz Anwar Sanusi. Untuk itu sebelumnya bila kita buka dengan membaca basmalah. Waktu selanjutnya kami serahkan kepada Ustaz Anwar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah para jemaah rahmatullah, yang pertama marilah kita senantiasa mengucapkan syukur kepada Allah biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin atas nikmat iman, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan yang diberikan oleh Allah pada kita, sehingga kita masih dibangunkan oleh Allah dari tidur kita. Maka tatkala kita bangun tidur, kita harusnya senantiasa mengucapkan doa yang diajarkan baginda Muhammad SAW. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillahilladzi segala puji bagi Allah. Jadi kita harus menyadari betul
Kenapa setelah dibangunkan alhamdulillahilladzi ahyana. Jadi segala puji milik Allah yang telah menghidupkan kami. Ba'da ma'amatana, setelah kematian kami. Wa ilaihin nusur, dan hanya kepada Allah lah kita minta pertolongan. Karena hakikatnya tanpa dibangunkan oleh Allah, berapa banyak orang yang tidur mantun-mantun terus mati gitu. Banyak orang yang tidur mantun pun ganti alam apa kubur gitu. Maka ini menjadi satu hal yang harus senantiasa kita syukuri. Kok awal itu ditangani oleh Allah. Maka para jemaah rahimakumullah, doa ini juga salah satu yang diwasiatkan oleh baginda Muhammad SAW. Dan bundelane setan itu lepas. Karena orang itu semasa tidurnya itu ditangani setan di 3 tempat. Maka tali yang pertama itu iso lepas nek awake dhewe langsung eling dhateng Allah. Tangi sing dieling duduk dunyane, tapi sing dielingi napa? Allah. Alhamdulillah. Niki penting. Karena wong iku nek dibunduli setan nek arep ibadah ya rada kangelan gitu ya. Nek pomo urip kadang urip ini ku sing nguasai napa hawa nafsu iki. Tetes pertama dumo niku penting. Mulane setiap tangi turu syukur dumateng ngersane Allah. Wong iku nek wis gelem ndonga, cirine wong niku nek taline setan niku wis ilang. Niku salah sijine nek dijak ibadah ku enek. Jadi sing gare ngantuk niku kadang senes ngantuk ya wae dhewe, kadang setane cek melu apa indel ning mripat. You know. Jadi wong niku nek dundelane setan niku wis diilangi saka awake niku ibadah ku enek. Nah, mulane kadang kula dirasani kedah nyusul introspeksi kira-kira apa wis lunga to mriki. Dadi niku penting. Lalu mantu tanggung film langsung mengucapkan doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusur. Manten-manten nek tangi turun saat sampun nyampe desa ndonga sing kaping kalih aja lali nek mari turun niku nek iso enggal-enggal wudu. Ada penting tangi film niku wudu, karena wudu niku iso ngilangi bundelane setan sing nomor napa loro. Terus mungkin nek mboten ngoten yo kadang ngantuk mulai. Mulane kadang awake sering tangi bengi nyuwun sewu ke belakang tapi ternyata mantul-mantul film mulai kata napa. Karena apa? Dijak tangi kuwabet karena bundelan setan lepas tadi. Mulane saged mantun tangi film sak sampune ndonga niku wudu. Sing kaping 3 ben bundelane setan iku lepas dandan nek mari wudu niku salat. Insyaallah nanti gang perkawis itu diamalkan saben dina, insyaallah ibadah niku yo rada enteng. Niki penting. Nek boten percaya nggih monggo diamali bareng-bareng. Nek ra terbukti nggih jenengan apa protes dhateng apa nesaran kula atau kula boten ngerti napa protes dhateng napa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepindah mati awake dhewe ngangkat syukur dumateng Allah biqaulina alhamdulillahi rabbil. Kok niki sik diuripne berarti nek wong urip niku diri kesempatan. Karena napa niku Pak Budi nembe napa maringi kabar jamaah kita dalam seminggu itu dipanggil oleh Allah kali. Jadi kafa bil mauti mau'idatun, cukup kematian itu jadi pelajarannya lagi. Tanpa ngomong kita sesuatu melu pengajian dari kita ya. Nah, ternyata newanya teko disambut murahnya semua yo. Lalu ada satu lama di jauh tengomah itu cerita. Lalu saat ini dia Fatihah tak tambahin.
Dan tambah itu sinten tambah ten malaikat Israil. Lah nyapa? Nah malaikat Israil saya kena diganas-ganasi bendino tugase kang mateni wong dino nggih. Kadang sak desa mawon sedina 5. Dan nek misalkan sak donya kira-kira malaikatnya kesel apa ora? Nah ya wis menungso iki jelas kesel to. Yang mulai ben malaikat Israil niku ben rada ora pati ganas ya iki patekan. Ya monggo niku jenenge napa? Ketika karena memang hidayah fatihah kepada para malaikat itu biasa. Karena apa? Memang salah satu ya tugas malaikat yang ditugaskan oleh Allah itu ndongake umat manusia sing gelem ibadah kepada Allah. Padahal kita tahu kalau malaikat itu doa itu insya Allah mustajabah. Ulama biasa itu dengan para ulama ndongake malaikat ya adalah hidayah fatihah. Sulami malaikat sing nyambut nyawa itu bolak-balik itu dikirim apa? Tunggu, bukan yang dikirim itu menawa begitu nawa. Karena itu saya yang karena kematian itu harus menjadi pelajaran bagi kita. Karena kematian itu satu sing mesti pramila menika awake dhewe pupung diparingi kesempatan hidup niki ayo persiapan bukan kematian yang kita takutkan. Karena nopo kematian itu nek kanggone wong Islam ya padha karo kehidupan. Nah, boleh hakikate mati kan sitok mawon to, lepase jasad, lepase ruh saking nopo jasad. Tapi hakikate wong niku nek wis lepase ruh saka jasad, sing mati napa nek jasad. Nek ruh boten nggih. Roh kita itu kan dalam hadis sampai wong niku adalah nek wis dimakamne sing takziah niku mawane ngertos nggih to nggih. Sing takziah ngertos. Jadi kira-kira ini sing sebut takziah ternyata Pak Budi ngoten nggih. Sing mayit itu ngerti. Lah nek sing takziah ngerti dalam hadis sampai mulane nggih keluarga nek enten keluarga sing kebundut aja ndang kesusu muli ya nonton nggih. Nah, kenapa? Karena malaikat mungkar nakir tekone ngenteni wong sing terakhir napa pundhut ing makam. Lan untuk keluarga enten makam napa? Ya monggo. Salah satune dibolehkan kita itu misalkan ngiling nih kita dumateng si mayit istilahnya mungkin nggih dilingi konek ana malaikat teko jenenge mungkar nakir sampe rasa wedi nek ditipani manro buka sapa pengiranmu dijawab pripun Allah ditekoni man nabi yuka sapa nabimu jawaban dinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditekoni apa kitabmu Al-Qur'an ditekoni sapa kancamu ya wong muslim kabeh. Karena kan pertanyaan-pertanyaan malaikat itu nyuwun sewu dijelaskan dalam hadis sahih. Nah, ya bisa ngadepi mungkar nakir dengan bagus, insya Allah kubur niku dados min riyadil jannah dadi tamane surga. Nah, ulama jamaah al barokah ditekoni mungkar nakir ora iso jawab itu bajut. Lah bajut pripun? Lah wong soal tapi jawabane wis didudui kok ora iso jawab itu sing kebajut gurune napa muridé. Nah, ya loro-loro nih udah dengan nomor mati ini kan ada ya. Lah iki kan soal yang alam kubur niku wis disebut nih ngoten lagi. Ki jawabane wis dibocorne lah kok ngono nek karo karena cek rada wedi niki berarti nyuwun sewu awake dhewe urung napa memahami hakikat dari napa kematian. Mulane ditagih itu boleh ya kan jeneng menungso. Lha kok krungu dawuh sing takziah yang ngerti kira-kira nek ditagih ngerti. Mulane mungkin disunahkan ingatkan itu kepada apa? Ya kepada ya keluarga yang berbuntu. Bahkan dalam satu hadis Imam Ibnu Hibban meriwayatkan kita bacakan
ngurusi mayit itu adalah Yasin. Jadi modal di atas kubur Quran itu boleh baca Yasin. Ini disampaikan oleh Imam Ibnu Hibban. Imam Ibnu Hibban itu siapa? Imam Ibnu Hibban itu salah seorang perawi hadis yang mengarang kitab Sahih. Sekedar perbandingan, kitab Sahih itu kan yang kita kenal Bukhari dan Muslim. Setelah kitab Sahihnya Bukhari Muslim, ada kitab hadis kitab Sahih namanya Kitab Sahih miliknya Imam Ibnu Huzaimah. Nah, sehingga perlu kitab Sahih dalam kitab hadis adalah kitab Sahihnya Imam Ibnu Hibban. Nah, Imam Ibnu Hibban itu sinten? Imam Bukhari yang Sahih Bukhari Muslim terkenal sampai sekarang. Guru Imam Bukhari niku nyuwun 1700. Niku jumlah guru Imam Bukhari. Padahal Imam Ibnu Hibban niku guru Imam Ibnu Hibban itu jumlahnya berapa? 2000 gitu. Guru Imam Ibnu Hibban. Nah, dalam kitab Sahihnya Imam Ibnu Hibban salah satu yang disunahkan kita membacakan ayat atau membacakan suratul Yasin kepada si mayit, dan seluruh ulama mengatakan, jumhur ulama, wong niku nek maca Al-Qur'an kanggo si mayit mesti teko. Nek mboten percaya bikin amatiri mungkin tak wacane surat Yasin. Engko nek teko jenengan bali ora iki terus jenengan apa protes menawa. Jadi ini adab tatkala ayat ini itu nek enten mayit niku harus jadi pelajaran penting bagi kita. Karena nek enten ini mboten dilakoni, karena ini penting untuk pelajaran anak putunya awake dhewe. Ya mungkin misalkan awake dhewe enten keluarga sing kepundhut terus awake dhewe bisa napa maca isi mayit dulu. Ya Pak mosok nek kuburan aku wedi lho, nek kuburan kok wedi wong besok omahe dhewe ning ngono lho nggih. Jadi ya sebenarnya mosok antara beda nih wong kekasih dari luar apa itu ya antara keluarga dan dengan apa orang biasa ya nek wong liya wis kebo wis mulai ya turunlah karena dari keluarga itu dikonconi dikit apa jenazah itu didoakan itu salah satunya dibacakan ayat-ayat apa Al-Qur'an. Nah iso dieling tadi dipakai diingatkan dan siap-siap nek ditekoni kali malaikat mungkar nakir. Tapi insyaallah nek wong iman ketekan malaikat ora perlu wedi. Karena ciri wong sing iman itu ya anna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Inna auliya Allah sesungguhnya para wali Allah kekasih Allah niku la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Dene iku ora bakal wedi, gitu. Ora bakal dene niku bersedih. Jadi wong niku nek nduweni iman niku ning donya ya ora wedi, engko ning alam kubur ya ora wedi. Mulane ciri wong iman niku mengko ning hadapi mungkar nakir niku wis dipodoki karo ngadepi kancane ngoten mawon. Malaikat yang termasuk konjolnya awake dhewe. Karena banyak awake itu kadang namung dijanjeni mungkar nakir makan jawabnya mengerti kan betul. Lan itu sampai peti kira-kira jawab iso napa boten. Dan ulama jawaban ini dan awake dhewe ku iso, awake dhewe kudu memahami bahwa awake dhewe niku padha makhlukipun Allah ditekani malaikat ya Allah dikesan apa wedi. Sehingga para ulama itu nyuwun sewu, tidak setiap orang yang mati itu mesti ditekoni malaikat itu nyuwun sewu ditekoni mungkar nakir. Termasuk mungkar nakir nekoni Rasulullah ditanya, ini wahai Rasulullah nang robuka sapa pangeranmu. Terus masa sing kepindho ditekoni man nabi sapa nabimu. Lha wong Rasul kan nabi malah ditekoni lho sapa nabi. Kira-kira mungkar nakir diseneni lho mboten. Seneni.
Dalam satu kisah dalam Asar Sahabat, mungkin nakir wedi lho kali Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab wong niku tegas, wong niku kuat, ora diwedi. Pernah Sayyidina Ali itu nyuwun dhateng Allah, ya Allah kula kepengin ngertos. Sayyidina Umar niku pinter-pinter nek ketemu nakir wedi napa mboten. Akhirnya dungane Sayyidina Ali dijabah oleh Allah. Akhirnya Sayyidina Mukasafan itu didikat oleh Allah alam karim. Betul. Mungkar nakir niku dinikoni Sayyidina Umar itu jawab simpel. Kowe nikoni aku, gitu kan. Kowe gak ngerti lah dulu. Aku itu adalah koncone kekasih Allah. Jadi ora apa-apa. Awake dhewe niku gitu. Gertak mungkar nakir ya ngomong iki koncone kekasih Allah. Berarti kekasih Allah itu Rasulullah, dan Sayyidina Umar itu koncone Rasulullah. Ini buat mungkar nakir ya langsung apa? Wedi. Niki hal semacam ini perlu dipersiapkan. Dan awake iki nek duwe ilmu ngadepi mungkar nakir niku yo biasa, niku makhluk Allah. Gitu. Awake dhewe dan awake dhewe ditantang ning Allah menjadikan kubur kita itu kaya taman surga. Ngoten nggih. Mulanya yang mati itu penting, gitu. Persiapan kematian itu penting. Mulanya COVID itu memberikan pelajaran pada kita. Kumpung cipti wae urip ayu awake dhewe ngokek-ngokek no sangune pati. Wong kula insyaallah nek bolak-balik gelem eling pati, niku kok mati niku malah rada sulit. Gitu nggih. Nah biasanya orang itu stres, kalau loro niku yo gampang cepat apa mati. Lama-lama aja niku eling pati betul satu di mati niku. Kan melami dalam pembahasan kemarin, barang siapa yang membaca ayat kursi setiap selesai sholat maktubah, selesai sholat fardu, maka dia itu jarak dengan surga itu hanya dipisahkan dengan kematian. Jadi kan boleh wong iman itu mati niku dalane awake dhewe mlebu surga. Nek dalane mlebu surga kira-kira sama jamaah iki teng surga seneng kabeh napa mboten? Pengen. Lah dalane kuwi mati nek urung mati ra iso mlebu napa? Surga. Dadi awake dhewe nek ngoten niku menyongsong kematian niku seneng ngoten lho. Pomo to arep mati kok rada rekoso lara titik ya kaya Rasul. Rasulullah SAW pada saat manjak Rasulullah kesakitan sampai putri pun Rasulullah yang menikah Fatimah binti Rasulullah Muhammad SAW itu begitu. Ya Rasulullah buat jenang donga datang Allah ganti enteng nih loro nih sakaratul maut. Jawab Rasul berikut, hei putriku, hei Fatimah, ngerti yo nek mari aku gak loro selawas-lawase. Mulama pemotor aku itu loro dalam hati sabar dulu tak tombol. Akhirnya Rasulullah sabar. Bahkan pada saat sakaratul maut Rasulullah SAW yang diilingi dengan Rasul itu sinten bukan loro nih sakaratul maut tapi ummati itu diilingi. Karena Rasulullah ngertinya kan iki nek umatku ngadhepi sakaratul maut lorone kaya ngene engko aja-aja dhek niku sing diiling-iling dudu Allah tapi sing diiling lorone mula Rasulullah ndongane nyuwun dhateng Allah, ya Allah timpakan sakitnya umatku itu kepadaku biarlah saya yang menanggung sakitnya sakaratul maut itu untuk umatku dan umatku kuat itu digampang oleh Allah. Nah, jadi mati dari Rasul. Sehingga Rasul mengaku kesakitan sakaratul maut itu Rasulullah itu sabar karena mari loro insya Allah mboten kerasane loro sak lawas. Dan kan perlu dialog ilmu ngene itu. Jadi Rasulullah itu tabah paling aku loro iki sak jam 2 jam. Tapi mati iki aku wis ketemu Allah, nek wis mati aku entuk swarganipun Allah. Mulane waktu ning dunya Rasulullah SAW malah yang dipikir nek mati, ya Allah kula nyuwun lorone umat kula niku diparingi kula dan umat kula niku enteng ngadepi sakaratul maut. Mulane kadang nek umat Rasul itu nyuwun sewu,
ninggalin itu mboten seberat Rasulullah. Enten sing pas sholat moro-moro ketunduk, ya sek ngoten mawon. Ya nggih. Padahal Rasul kan boten ngoten. Gerai Rasulullah beberapa saat boten saged ngimami subuh. Setelah Rasulullah merasakan kesakitan itu hebat. Tapi nek umat karena telah didoakan oleh Rasulullah, akhirnya barokahipun Rasulullah Muhammad SAW, umat itu kadang sakaratul maut boten batas napa lara. Enten sing pas tahajud ninggal, enten sing pas adzan ninggal, gitu. Enten sing pas napa? Nggih haji ninggal, iki jajan. Enten sing pas maca Quran ninggal. Ini kan umat Rasulullah kan nyuwun sewu. Digampangnya oleh Allah sakaratul maut itu. Lah para jamaah rahimahumullah. Nek awake dhewe duweni ilmu titik tentang kematian, awake dhewe iku ben seneng. Ben awake dhewe siap mboten keweden. Engko nek awake dhewe seneng, siap, insyaallah awake dhewe itu dadi wong sing siap ngadepi napa sakaratul maut kelawan husnul khotimah. Niku ilmu ngeten iki kudu disiapne. Mulane napa para ulama marini contoh nek awake dhewe misalkan ben akhir niki iso ngucapne kalimat la ilaha illallah, nek alam dunya ya serta dzikir kalimat tauhid, kalimat thayyibah la ilaha illallah. Karena dalam hadis sahih tiyang niku dipundhut kali Allah sesuai kebiasaane. Sangat perlu nek biasane iki misalkan gitu. Setiap ono perkara nesu, setiap perkara nesu, ono perkara malah cacuk sama kula nek pas mati sing muncul di bawah. Nggih ngoten niku. Nggih ngoten itu lho. Nek kan suruh khotimah. Mulane latihan kenapa harus memperbanyak zikir kalimat la ilaha illallah? Karena Rasulullah dalam hadis sahih mengendikkan fi akhir kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong di akhir kalamnya dalam kehidupan dia iso mendikan la ilaha illallah dakhalal jannah, mesti mlebu surga. Mulane kalimat ini harus kita latihkan dalam diri kita. Wong niku nek gelem gawang nek kalimat la ilaha illallah, kita berharap nanti diambil oleh Allah ya dalam kebiasaan kita. Karena dalam hadis sahih mulane kudu mupeh-mupeh kebiasaan sing apik, awake dhewe niku ikhtiar, engko nek pas dipundhut kali Allah ya sesuai dengan kebiasaan awake dhewe. Lawan ente, lalu nek ana wong mati terus dia iku mati iki ya Mas. Kan banyak orang itu sebelum kebunuh kan koma dulu, lisannya sudah tidak kuat ngelawan apapun, dia dalam keadaan koma. Maka para ulama sepakat saat durungi koma itu kalimat terakhir yang diucapkan apa? Karena yang penting pada saat sakit gitu. Terus pada sakit dia biasa mengucap la ilaha illallah. Terus setelah mengucap la ilaha illallah dia koma, belum meninggal. Setelah koma mungkin 1 hari, 2 hari, 3 hari atau bahkan seminggu baru kepundhut. Maka yang dicatat oleh Allah itu adalah kalimat terakhir sebelum koma. Ulama kene pas loro ngoten terus sing dielingi aja lorone sing dielingi sing matini napa gerak. Mulane pas gerak kudu ngapa-ngapakan zikir dumateng Allah la ilaha illallah. Sebagian ulama gitu, nek kalimat la ilaha illallah kedawan yo boleh dilatih ucapan Allah itu boleh. Terus ini harus kita biasakan. Karena kita itu dipanggil Allah sesuai dengan kebiasaan awake dhewe. Nah,
ngali mawon. Wong iku nek biasane nopo upahnya dirubah. Dan ini ngoten. Mulane yang nek biasane ngeses, mari gahar gak ngeses kira-kira enak mawon. Rumah sana kan sing kurang. Karena wis kadung biasa. Lah mungkin awake dhewe eling dateng apa rujuk biasa nikilah nanti yang akan menjadikan kalau toh kita itu di alam bawah sadar kita. Niku sing dielingi ya napa sesuai kebiasaannya awake dhewe. Ada orang yang pada satu dalam keadaan koma, sakit dalam keadaan parah. Wis mboten eling napa-napa. Tapi karena biasanya dia itu membaca Quran, ternyata yang keluar dari lisannya pada saat dia itu kuat mengucapkan itu yang keluar dibacaan Quran. Nah, pramila menika awake kudu biasa nih, kebiasaan sing apik karena kita dipanggil oleh Allah sesuai dengan kebiasaan awake dhewe. Nah, kenapa kok kebiasaan yang harus kita biasakan adalah kalimat tauhid la ilaha illallah? Karena kalimat itu adalah kunci surga, miftahul jannah, la ilaha illallah. Kunci surga itu kalimat ini. Mulanya kalimat itu dibandingkan dengan dunia dan seisinya jihad kalimat tauhid la ilaha illallah. Ini penting. Kalimat ini kita enteng tapi nek ditimbang karo dunya harus isine jihad kalimat ini. Contohnya dasar kalimat ini ning dunya digambar kalau ana wong kafir swidak tahun dia ini kok ahli maksiat. Dia ini kurang gelem ibadah datang Allah. Tapi tatkala dia itu mau syahadat mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, yang terjadi nopo seluruh dosanya hilang dengan kalimat ini. Jadi orang wong kafir swidak tahun dosane dalam ngucapne kalimat tauhid la ilaha illallah dosane bersih. Nah, napa meneh sing awake dhewe ya alhamdulillah kali cilik ya ratane dados wong kafir kuwi napa ini kan disampaikan lahir setro termasuk anak orang Islam. Ya alhamdulillah. Pemotong di dosa nek awake terus bisa menjaga kalimat tauhid itu yang judulnya apinya awake dhewe dibuktek nek kare perbuatan belum taat kepada Allah. Insyaallah dosa gede napa men kados napa ilang mesti ilang. Mulang napa. Kebiasaan ini yang harus kita biasakan. Nggih. Karena kita itu dimatikan oleh sesuai dengan kebiasaan awake dhewe. Nah iso nyuwun ngoten awake dhewe pas budal ning masjid arep sholat terus dibundut. Berarti kan mesti husnul khotimah. Berarti itu biasanya awake dhewe itu sregep ning masjid. Sapa ngerti pating awake dhewe tekone pas arep kan masjid. Kan saya sapa ngerti nek awake dhewe masjid kok dipikir engko pas dipikir malaikat teko berarti husnul khotimah. Tenan wonten. Wong itu nek sore ngeling mati akhir ibadah itu semangat. Sapa ngerti iki adalah hari terakhir saya, mulai ibadah semangat. Contohnya zaman saat ini loh, banyak kematian itu harus kita ambil pelajaran. Termasuk almarhum bener Bapak almarhum Bapak Sinten Bapak Ayu gitu. Dari kan Yusuf ini kan Pak Mono kalau Pak Ayu itu kan Pak Budi Pak Budi umurnya itu yang dia dengan oh masih sebut Pak Ayu kita berarti Pak Ayu umur itu lalu Pak Mono Pak Ayu paling hati itu tadi anda ini Pak Nono gitu 63 jelasnya ngomong loh ya itu pelajaran penting bagi awake dhewe persiapan mati ditenangi mulane wong sing pinter ngendikane Rasul al-kayyi sumandana nafsahu amila lima badal maut. Wong sing pinter ku wong sing niatno ya
ngawak nih hawa nafsune terus gelem nyiapno ya amal kanggo ngadepi urip sak sampune mati iku sing pinter. Mulane awake dhewe kematian itu yo bali nang awake dhewe aku persiapane apa karena itu nek wis mati ora kena semoyo. Mati niku nek wis teko niku bukan harus dilatari kondisi apapun. Sing nyebabne mati ku ajal teko. Loro ya loro nek wayahe mati ya mesti napa? Mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal iku nek wis teko ora iso diundur, ora iso dijok nek barang napa sesaat. Jadi mulane awake dhewe ndelok wae nek wong loro sing mati mboten ora loro nek wayahe teko nyuwun sewu ora kena napa semoyo mati awake dhewe. Mulane pelajaran penting bagi kita mati niku nom semoyo padha mawon. Nah, kata-kata monggo nyiapne awake dhewe niku amal kanggo ngadepi urip sak sampune penapa mati. Nggih, mugi para jamaah senantiasa dijaga oleh Allah. Kita semua nyuwun sewu, mudah-mudahan nanti bisa dipanggil oleh Allah dalam keadaan husnul khotimah. Sing terakhir, ayo ngopek-ngopekin donga nyuwun mati husnul khotimah. Dalam satu hadis dalam satu riwayat, wong niku nek wis gelem ndonga nyuwun mati husnul khotimah, setan niku wis angel nggodani. Karena apa? Setan ngerti wong iki pinter, karena wong sing pinter niku nyuwun mati dalam keadaan husnul khotimah. Lalu salah satu doa yang harus kita minta, Allahumma timbil iman. Ya Allah, tutuplah saya itu dengan Allahumma timbi kalimatin la ilaha illallah. Ya Allah, tutuplah hidup saya itu dengan kalimat la ilaha illallah. Allahumma timbi husnul khatimah. Tutuplah hidup saya itu dengan husnul khatimah. Wala tahtim bisu'il khatimah. Dan janganlah engkau tutup hidupku itu dengan husnul khatimah. Ini donga itu penting. Melana donga nyuwun mati husnul khotimah itu dirutinno. Wong niku nek wis ndonga niki berarti wong niku wong pinter, karena awal kebahagiaan niku adalah kematian kita. Nek mati niku husnul khotimah, urip sak sampune mati niku enak selawas-lawase. Melana ndonga dicatat. Nggih, persiapkan dengan amal kebiasaan yang baik, ngaten nggih. Dawamkan zikir kalimat la ilaha illallah, terus sering dalam setiap saat donga nyuwun mati husnul khotimah. Mudah-mudahan kita semua dengan ini semuanya akan diberikan kebaikan oleh Allah di dunia dan dunia akhirat. Nyuwun bantuan doa teman almarhum Bapak Nono, teman almarhum Bapak Ayu. Ila hadatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin min at-tabi'in wa tabi'in wa suhada'i wa awliya'i wa ulama'i wa siddiqin wa shalihin al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan dilarrufi almarhum Bapak Nono, khususan dilarrufi almarhum Bapak Yus. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'anhum. Allahumma la tahrimna syururhum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara.
اجعل في قلبي نورا وسمعي نورا وبصري نورا وعن يميني نورا وشمالي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وفوقي نورا وتحتي نورا واجعلني نورا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بماء وثلج وبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدلهم دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وعده من عذاب القبر وفتناته من عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغيبنا وصغيرنا وكبيرنا والذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, matur atas bantuan doa untuk almarhum Bapak Noto, almarhum Bapak Ayub. Mudah-mudahan doa ini menjadi kebaikan bagi kita dan bagi almarhum, dan mudah-mudahan Tuhan ini Allah menjadikan kehidupan kita mendapatkan kebaikan di dunia wal akhirat. Jelas manten kasih kula kawula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian Bapak Presiden kajian di pagi hari, dan terima kasih kepada Ustaz Anwar yang telah memberi pencerahan kepada kita semua. Dan kami ingatkan bahwa kebiasaan dari Pak Ayub itu duduknya di depan Pak Ratno dan yang satu di luar. Untuk itu mudah-mudahan para Pak Ratno selalu ingat dan banyak ilmu mati. Pak Ayub berkebiasaan. Marilah kajian pada pagi ini kita akhiri dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirobbilalamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.